Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Fidel, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, sakbay ti amin kayat kayo akablaawan iti naimbag nga oras. Agyaman akmet tababaan iti dayti a programa yo iti YouTube, maliwliwa kami anaayat amang supsuporta kada kayo. Kas iti daduma naawi sakmet, takayat ko nga ibinglay ti padas ko, anagbalinen at tugot iti dana ti biyag ko. Awagan naklatan iti Fidel manang, kat agkidawak iti dispensar no jakon inlanad ti address ko. May saak asigod nga OFW, ngam saan akon nakasublipay iti uray anya apagilyan, gapo iti jak ni namnama apasamak, adimteng iti biyag ko. No anya day tamanang, iso ti inak ibuksilan, iti panangisalaysay ko, iti padas ko. Anak, sigurado ka din iti day tapangandang mo. Talaga ka di asaanan nga agbaliw pa'y tiriknam. Nanang, amok amaupay kayo gapo katag iti madamdamag yung maipapan ka ni Julie. Anak. Ngamaon tapulos tinapanagnakan katag iti agwarwara sa damag saan ka di? Saan ka di pa'y nga umdas a pamanagnak? Ti kanayon a panagpukaw na dito'y lugar tayo. Kalpasan na, agsublimot laeng. Saan tayo mat nga amuno sa dino ti papapanan na? Saan ka di, Nanang? Daytang arud kat. Ado ti mangibagbaga a makiliblib day dya a Julie. Kat no agsinadan iti kinadenana, agsublin dito'y lugar tayo. Apay nga minakadkadngan tayo adagos di tao, Nanang. Kasano no kadag iti panawon nakawan na dito'y kat nagtrabaho gayam iti sa bala lugar? Fidel, anak. Isa pa nga asiyo ko mananang. Saan nyo kumamot a husgaan ti kaayan-ayat ko ha? Nang runa katikalay sakto ni Julie. Agbalinton a manugang yo. Ita'y papalpaliwan ka munang. Di ka makaid na. Apay aya. Ay, pampanunutak ngamin no kasano amabawing ko ti panunot kanrik na dya anak ta desto. Munang. Sa anak ako muntra, iti asino man nakayat na nga asawaan. Ngam talaga amadanagan ak iti kinatao na dya a Julie. Naibaganan, asaan narumbang akad ngan tayo di kaayan ayat na saan ka day? Isu tinagkuna na bayag mo ti kaaddat relasyon da. Kaya't nga rin asawon day ta, amunan na ta kinatao da asawaan na. Ay, agtalagta ngamin iti desisyon ni Fidel nga anak ta. Mamati ak nga muna ti ar-aramidin na. 20 talon ti taon na. Kabailan ng tag-desisyon para iti bukod na pagsayatan. Suporta ti rumbang nga ipaaytakan kwa na mo nang. Tsaka mo, ngam talaga sa anak amakaid na amang pampanunaw iti panggandang ni Fidel nga anak ta. Ayan niya kalakit din aya. Agtalagtakan kwa na kunak langarutan. Malakit din. Maturutan tanay. Adalamon tirabi ay. Agkasarkan, Manong? Wan bunso, adanton manang mo. Wow, kayat ko dayta, Manong. Adanton di pangibagamit anyaman na kayat mo. Adanton mga sikasukon ka. Ngamin, nasingpat ni manang mo a Julie. Manong? Mamati ak ngagbalin kayo nasingad ka ni Julie, ading. Nasingpot ka di, Manong? Wen, kunak lang aro din. Nasingpat ni Julie. Kas itinakon,
Masigurado kang agbalin kayo anasinged iti tunggal maysa. Sige manong, kayat ko. Katagsagana ka bunso ha? Agbalin kan to a flower girl inton agkasar kami. Yehey! Kayat ko manong. Sigurado asikanto ti kapintasan na flower girl inton kaaldawan ti panagkalaysak, ading ko. Umadanin ti panagkalaysata, Julie. Talaga saan na malapdan pa eh. Ay, Agyaman nak Fidel, nga mabalin ka diti agkid daw. oh, anya day ta? Mabainak to lakit ding hagnaud iti balayo. Ha? Ni, anya ko mga iti pagbainam. Datatang, nanang, kan kakaiso na lang matakabsat ko ti kadwata iti balay no bilang. Basta, mabainak. No kasta, kahit mo kaijitan to balay yung agnaed? Ay, jakmot kahit iti balay Awan ti privacy ta. Ah, anya? Siyempre, pampanunutan ka Amang ano si kanto mo ti agbainog na ta iti balay mi. Anya nga rin ti kayat mo, Julie? Ti kayat ko, agsolo ta mo ti pagnaudan Daytay ada privacy ta. Sabagay. Sige nga rod. Kabaalak mo tagrenda iti pagnaidan ta. Tanatalgad mo ti trabaho. Kahit kabayatan ti panagrenta ta. Agor nung tayo ti pagpatakder iti bukod ta abalay. Kahit mo ti kasta? Wen, kayat ko dayta Fidel. Ayunak dayta na ibagam. Mala, kasta nga rod ta alamidin ta. Agam na ita, ti panagkalay sa tapay kumatirumbang asaganaan ta. Maawatak metket di ti kayat mapasamak ni Julie manang Emmy. Gaputa husto met ti kunana, amasapol nga da privacy mi kas agasawa. Apaman ang nakapagkalay sa kami, nagnaed kami iti makalawas iti balay dagiti dadakkel ko. Kat iti nakasapol akon iti mabalin mi apag naedan, imakar kan nagsolo kamin. Aklonek ama ikawaak iti kasta apan nakisinak iti pagnaedan kadagiti dadakkel ko manang. Nang runa kat nasinged kami iti tunggal maysa, nang runa ti kakaisuna akabsat ko. Ngem inseksek ko iti panunot ko, ama sapol at talaga asumina akon kadakwada, tanang asawa akket nga rudan. Oh, madlaw na bang panog ka Fidel? Huwag nga rin, Julie. Malaksid ngamin kadagiti paperwork sa di office. Dua site pa iti sinarungkaran mi itay para kadagiti proyekto ti kumpanya. Amom, iti kaado ti trabahom iti pagpapaayam a kumpanya? Kasla saan anaing kalintagan ti masusweldom? Ha? Saan akmat nga grek-reklamo iti mayaw awat mo kanya kada agsweldo ka? Ngam sika ti pampanunutak. Julie, Pasaray ag overtime ka pa inudaduma. Ngam saan mat amanay nayunan ti sweldom? saan mat nga minadakkel unay ti kumpanya mi? Saan nakas kadagiti dadakkel a kumpanya at talaga compensated ti amin na trabahador? Jakam mo, ngam talaga adihado ka iti pagpapaayam no siyak ti agamiris. Julie, Panagkunak, itapay laeng. Kasayaatan no mangkita ka laengan iti sabali a pagtrabahwam. Daytay dakdakkel ti sweldom. anya? Saan ka nga ununaan nga agdesisyon, Fidel, ha? Ngam ibagbagak lang ti pagsayaatan ta kas agasawa. Takas iti nakunakon, no siyak amay sa ti agamiris, agkurang ti masusweldom iti pagpapaayam ita, no idilig iti kinaaddo ti trabahom.
Naimbag man ta nakasarungkar ka anak ko. Ay, ayan ni Julie ngay. Sana si Morot nanang. Masadot ka no arumwar, iso ang nagbati di pag nanaidan mi. Nay, apay ngay akasta. Ha? Anya ti kahit yung asawan nanang. Talaga nga ta masadot arumwar di asawam. Wano talaga adi na kaya ti umay dito'y balay. Nanang? Saan aga po tagkad-kadak idi nga asawaam ni Julie anak ko. Gam idi nagkalay sa kayo. Nadlaw ko talaga nga dati sa... Nanang, mabalin ka di. Saan kumamutin negatibo ti pagsaritaan tayo? Asawa ko ni Julie. Diyo ka di pala naaklon kas manugang? Saan nga iti kasta Fidel? Kayat ko laang nga ibuksilan tinadlaw ko kenkwana. Nang runa, idi makalawas ang nagnaed kayo dito balay. Sakbay kayo asimina iti pagnaedan. Nanang? No may panggap iti panakilangan kan panagtrabaho iti unag ti balay. Awan ti makunaken kwa na. Nadlaw ko ti kanayon akaadda ti kasarsarita na iti cellphone. Ha? Diyak kaya ti agatap, taanyat amok, no gayem na laang ti kasarsarita na. Na kayo na mismo tinang ibaga nanang. Saan yung amo no gayem na lang ti kasarsarita na iti cellphone? Isa pa nagkunak. Saan na narumbang nga pagsaritaan tayo iti may papan iti day taabanag? Pangaasiyo ko mananang. Kas iti nakunakon. Asawa ko ni Julie. Manugang yun. Iso saan nyo kumamuti na pagpanunutan iti negatibo di asawak? Kumusta mo ti panagadal mo adin ko? Nasayaad mo, Manong. Very good ak jay school. Nasayat no kasta. Pakaragsakak unay dito anay bagang bunso. Si Kangay, Manong. Kumusta ka? Kastoy, kanayo na kailiw kayo. Nangrunakin ka bunso. Uray siyak, Manong. Miss ka? Agpaiso? Wan, Manong. San ka, mamati? Saan man? Mamati akin ka. Kanayon ka di mo't lang agsingsingpat ka. Amangan mo't no di mo tultulungan ni nanang kadagiti trabaho dito'y balay. San nagagutak, Manong? Very good. Para kan ka daytoy. Ha? Talaga, Manong? Wan bunso, allowance mo iti panagadal mo. Inayon mo iti itadanan ng abalon mo ama panag-eskwela. Thank you, Manong! You're welcome bunso. Basta laglagi pa makanayon ti bilin ko ha. Agsingsingpat kan agkagagat ka. Kang runaan ti amin, igaid mo ti agadal. Ay, una yun ti kastoy. Igagaid ko mo ti agtrabaho ng kasla makamkamtod tamutlat ta, Julie. No saan mo nasuportaran dagiti dadakkel kan ti kabsat mo, ang mga noomdas ti sweldong para kadata. Ha? Oh, apay anak laat kay timbagakan ka, Fidel. Julie, pamilyak na gijay. Agad-adal ti kakaiso na kabsat ko. Saan mo't nga umdas ti matmat gadan dagiti dadakkel ko para iti pagbiagda. Siyak ti inauna nga anak dananang kantatang. Rumbang lang arod atulungak ida. Kat di na kumamot parita namang suportar kadakwada. No di mo kaya taparitan ka amang suporta kadakwada. Saan ka nga rod nga agreklamo ang makamkamtud ta? Julie? Amirism ka di ana imbag ti imbagak, Fidel. Panunutam no bidot wano husto ti imbagak. Di nakmat siguro mapabasol no prangka ak ngagsasao. Diyak ngamin kaya ti makangkangag iti reklamo? Sanak mo't nagreklamo ka. Anya saan? Naglawag di imbagam. Ay, una yun ti kastoy. Igagaad ko mati ang trabaho nga makamkamtod tamot latta, Julie. Anya nga iti kayat mo asawan iti kastaan na ibagam? Iso nga ulitak matkan ka, Fidel. Saan kaalapdan amang suporta kadag iti dadakkel mo? Kastamot tan iti kabsat mo. Ngamjak mat kayat nga agreklamo ka ang makamkamtod ta.
Sipod pa'y manang Emmy, amo kon aprangka nga agsasao ni Julie, ngam iti day di aka nito. Kasla na tong paak iti panagriknak, gapu iti kasdi nga imbaga ti asawak. Hustumot ket di tinakunana nga umdas para kada kami ti matmat gadak, no saan ko asup-suportaran ti pamilyak. Nang runa ti kabsat ko nga agad-adal, ngam saan ko matamabalin abaybayan ida. Nakarkaro pa'y nga rod nga inggaed ko ti nagtrabaho manang, agingga adimteng ti maysa nga oportunidad a makapanak iti balasiw taaw, ket jakon pinaluspusan day ta agundaway. Inibturak ti nakaro nga iliw ko iti pamilyak, nang runa iti asawak manang. Isu na laeng ta idimeten adimteng ti jakton malipatan a pagteng, akas iti nakunak, ket nagbalinan atugot iti dana ti biyag ko. Dayta ka di manon ti ibagayo iti awag ko nanang. Saan apan ang padakas iti asawam Fidel? Ngam talaga adya kun magustuhan ti agdinamag ngar aramiden ti asawa. Nanang, Saan ko pa ya mismo ang napanagnakan? Ta medyo adayumot dito'y ayan mi ti pagrenrentaan nyo. Nga mismo ani antim apasing tinangidanon kanyak. Nga adda milagro ngar aramiden ti asawam. Kat iti pa'y mismo apagnanaudan nyo. anya? Di ka mo't mabalin adagdagan nga gawid anak ko. Tapno si kakuman timang panagnag. Tasaan pa'y mo't analpas ti kontratam ti ta abroad. Sana bali nanang, tadandani mo ti panaglupas ti kontratak. Ulitag, diyak kaya ti agpanunot iti negatibo. Kang ronan ti amin, diyak kaya't amaburibor ka, kabayatan ti kaadam ti ta abroad. Ngam talaga asabalin ti marikriknak. Talaga adyakon kaya't dagiti makadandanon kada kami adamag. Ala, bayan nyo nanang, tasya kon ti makam mo. Sige nga rod anak ko, alan ta mga no makaistorbo ako na yan. Aganad ka akanayon dita. Bye! Bye nanang. Jakmat kay tagpanunot iti madi kontra ka ni Julie. Ngam na bayagan na nadlaw ko. Sumagmamanupay la abulan iditi kaadak diti balasiw taaw. Ngam nagbaliwan ti Jarna. Manmanong awagan nak. Siyak ti kanayon nga umawag kan kwa na iti Pilipinas. Kat kadaw yan nadyak pa'y makasarita adagos. Tadi na sungsungbatan ti awag ko. No makasaritak maten. Kanayon nga ibaga na nga dati napatid nga sa asikasun na. Kansaan la aday ta. Malagip na klaan nga awagan no day tagkasapulan iti kwarta. Diyos ko, ikan nakitikirad ti bakinakam. Tarabayin na kuma Diyos ko. Pangasim. Nay, apayan mo nang. Apay agsangsangit ka ba kahit? Jakon malapdan tiriknak. Masyanak ka ni Fidel nga anak ta. Talaga alip-liputan gayam jawanan baen nga asawa na. Mo lang. No ididamo katingkag kagumaak apinunas ti madi nga atap ko kankwana. Gapo ka nagiti maidandanon kanyak. Saan itan? Ta mismo na nakitak ni Julie nga dalalaki akadwana. Bakit? Kaasibat ni Fidel nga anak ta desto. Nakakaasi amang manggad iti adayo.
ngamluk-lukwan matyayawan ang baen nga asawa na. Ay, katakararag ta amo nang. Sana balay, ta dandanin malpas ti kontrata ni Fidel, iti balasiw taaw. Ha? Ay, Fidel, anak ko. Siya nga ron, nanang. Si Mang Puta ko. Ay na, anak ko. Kailiw ka. Fidel, anak. Nanang, pastor ka na kumapay. Nala, sumra ka nga rod. Umay ka. Kalati sa sangpot mo Ti amo me, inton umay abulan pa'y lati panagawid mo. Ag bakasyon nga dagiti amo kiti sa bali a pagilyan, iti unos tin ng abulan, nanang. Isa pinalubusan dakmutan nga gawid. Kasta ka de. Apay adi to'y tinagdiretso am ngay anak ko. Apay adi ka pa'y lanagawid ije balayo. Saan nga mo ni Julia nakasangpot ako, nanang? Isa di tuyak ang nagdiretso. Ha? Ibatik lang dito dagiti imot ko. Mapanak mo't lang di pagnanaidan mi ka ni Julie. Dayto yung tuom na agundaway, tapno mapaniknikak no pudno nga agpatpaturog iti sa bali a lalaki ta asawak, iti pagnanaidan mi. At dita, nakastrek akong dito dagusmi. Tadamot ti sigod a duplicate ko iti seradora ti ritaw. Naulimak ti dagusmi. Ngam nakitak ti kada ti sapatos ti lalaki ta ayan ti ritaw. Diyos ko. Napalalo ti panagtimbayok. Urayak lang tigar-gargap iti kasto yung sitwasyon ita. Tinasayat. Inayadak na ilukat ti ritaw ti silid mi ka ni Julie. Pangasim apo ta di na kumabaybayan. Ita, inayadak na ilukat ti ritaw. Dagiti ayop. Lamo-lamo dapay nga gidin narakop ang nakaturog iti mismo akama mi ka ni Julie. Ayop kayo! Ayop na! Diyakon nalapdan ti emosyon ko iti daydi kanito manang Emmy. Kat day tala ng kabkabilan iti asawa ken iti kamalala na ti inaramid ko. Sinardengak laida kinabkabil, idi nakitak adara-daradan nga agpadpada. Nagdanagak taamkek no anyan tinapasamak kadakwada. Nagpaarayatak adagos manang, tapno maipan iti ospital dagiti dinangrak. Kalpasan na, disnudo ak asimuko kadagiti pan nakabagi ti lintag. Dandani na uluyak idi ti asawak ken ti kamalala na manang. Ngem tinasakit, siyak pa'y tinaibalod, takinaswandak iti frustrated murder. Nangabugado ak nga rod, ngem naibalo daklat ta, kabayatan ti panaguray ko, iti pan nakadengeg ti kasok. Nag-countercharge sak matlaeng, kat indarom ko ti asawa ken ti kamalala na, ngem nalaing da, taim madayudan,
ket jakon ammo tinapananda. Makatawan ang nagtalinaadak iti uneg ti pagbaludan manang sakbay anawayawaya anak. Iso ajak man kumakayat nga ibaga, talaga anabuntog ti justice system dito'y pagilyan tayo. Manipod idi, awanan damag ko maipapan iti asawak. Kat narigatan akmatan nga agsubli iti sabali a pagilyan, gapo taadda kano record ko. Daytoy ti pakasaritaak manang. To'y pagayam mo, Fidel. Fidel, pagayam ko, ladingitat tinapasamak iti estadom, kastamutan ti panakaibalod mo. No maipapan iti justice system di ti pagilyan tayo, jak kayat ti agkomento, taado dagiti teknikalidad arumbang amasurot, iti panakaiproseso ti anyaman akaso. Ngam daytoy ti makunak pagayam ko. Amok anapalalo ti sakit tinakam mo. Ngam na imbaglaangan, tadi mo ida na uluyan. Tanadagdagsen ket kuman tinagbalin adusam. Kumararag ka iti namarswa pagayam ko, ket kidawam nga ikan naka iti talinaay ti pakinakam, tapno maasikaso ken maurnos mo meten ti bukod mo abiyag. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibya. Pintun mapunas dito'y lagi Tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan an Norman, ngam dinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti family Kanaway, Ancheta Cansario, ijay Holy Friday Malig Isabela, from Ronnie Kanaway. Shout out iti Daileg family ti Dibol Saguday Quirino, from Vilma Daileg. Lamberto Pasion Jr. ni Leslie May Pasion Andres, kastamot ni Noli Andres, kan Anaya Faith Andres, ijay Villa Carmen Ramon Isabela, from Linda Pasion, iti Kuwait. Kakadwak ti East West Seed Cagayan South, from Lozano Daniel. Happy birthday kani ading ko Richard de la Cruz, kan asawa na ani Perla de la Cruz, from Maricel Concordia. Makablaawan ni Sagkil Aimono, kan Salyana Aimono, ijay Tayog Pilaway, from Arnelson Agaluus. Gracias Medina as along, Ronaline as Kenya, kani Arlene Medina, from Ronald Medina ti Cagayan Valley. Shout out kada Grace Agtina Sales, kan Jasmine Rivera. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Norman. Dear Manang Emmy, naimbag nga aldawyo. Ilingad na klaangan itinagan a Norman, ngam dispensara manang nujakon inlanadpay ti address ko. Kayat kumot nga ibinglay ti padas ko, baarang makaibati iti adal, kadagiti padak adumdumngeg.
Agmay may saak nga anak man ng Emmy. Isu nga ipagarup dagiti makamam mo kanyak, ama ipapaay ti amin na pagkasapulak. Ngam ti kinagpaysuna, agwa working student takmanang tapno maituloy ko laeng ti panagadal ko. Ngam saan ang maipapan iti daytoy ti inak isalaysay, no dikat maipapan iti naidumduma at rato kanyak ni nanang ko. Nasingpat ti amak, ngam ti jak masungbatan asaludsud ko, kat ti maipapan iti naidumduma at rato kanyak ti inak. Kagurguranak ti inak manang Emmy. Kanayon anapudot ti dara na kanyak. Iso nga ar-aramidak ti amin, tapno maya si dagtiriknak kenkwana. Ada ako nanang. Uwan gayam, ada pasarabok kada kayo. Anyaman daytan, adula amin adikar aramiden. Di paborito yung pansit daytoy nanang. Nanganakon, kanabsugak pay. Si kantimangan itinsangput mo. Ngam para kada kayo daytoy nanang. Kung nangamin ni tata nga sigurado ang maragsakan kayo, gaputa paborito yung pansit ti pasarabok kada kayo. Ay, agpada kayo la iti amam. Adula amin adiyor aramiden. Nanang, Sayang laeng ti pinanggatang mo iti dayta. Indulin mo lakuman. Ta isupay nga allowance mo. Ta di ka dawat adawat iti amam. nabayagan na jak dumawdawat iti allowance ko ni tatang, nanang. Naala kong ta allowance kong agap yung pagadalan. Anya nga allowance? Ne, jak amo dayta. Working student ak iti pagadalan nanang. Isong ada allowance mi. Gata ngay jak mo't magasgastos na amin ni allowance ko. Isong ada latamot maigatang ko iti pasarabok kada kayo. Manmano adumawat ak ni tatang. Naagkurang lang ti allowance ko para kadagiti dadduma ka sa pulak iti pagadalan. Agdawat ak. Na, naglastog kamoten amang ibagay iti kasta kanyak. Saan mat nanang? Ibagbagak laeng. Ala, pumanaw ka iti sangwanak. Kanam, day taginatang mo. Anya di ko na bakit. Kuna, kaadamot gaya maalala ni Norman nga allowance iti pagadalan. Apayanas ka na dumawat pailaangkan ka. Obligasyon ko nga ikan ti anak ko. Ti anak ta, para kadagiti pagkasapulan na iti pagadalan. Iso ato mang tangken ti ulo na, gaputa pampanuynuyam amin akayat na. Sika talaga bakit? Saan ko maamot akasta? Anya saan? Ha, nalaing una yon di anak mo. Saan ka din nga agpungtot? Malamangan tayo kit din. Ayaba mo ni Norman. Mangan kayo latan, saan ka mabisen? Dandanigaya mo di pa nagturpos mo, anak ko. Wan tatang, kamaudyanan na, makaturpusak mutlangan. Itapay lang, kaplawan ka anak. Anak, pasensya ka ha, takasapulan pa yung working student ka, tapno makapagtuloy ka lang nga agadal. Di yun panunutan day tatang. Disnudo ak matiti inaramid ko. Talaga akayat ko ti makatulong kada kayo. Babangin man lang iti kasi awagas. Nagasat kami kan ni nanang mo. Takas kan ka tinagbalin nga anak me. Sapay kumatamaton oy mo amin ni arapap mo iti biyag, Norman. Ikagumak tatang, tapno maipaayan kayo mo't kininanang itinanam ay pa nagbiag. Kaya't ko asubadan ti amin narigat yung kanyak. Ay, talaga anasingpet ka anak. Oray saan anasaya at titrato kan kaninanang mo no daduma. Paspasensyam la ko man ni nanang mo, Norman. Maawatak tatang, di kag danag. Sipod ubingak, kasjayin ti trato kanyak ni nanang. Isa an erwama kon. Amala, isagana mo day tabagim iti umadanin na panagturpos mo, ha?
Wan tatang, katagyaman kata kayo. Bakit? Dandan ni nagturpos ta anak ta. Di nasaya tapno makatulong tumutin ka data. Di kay agdanag nanang, talaga kas ta taramidak. Kalpasan ti graduation ko, agsapol akadagos iti trabaho. Imbag mo't no damas rekam, kat saan ka mo't unay analaing. Imbag no da mga lakin kang agtrabaho. Si kamot bakit? Siyempre, adda. Nalaing ti anak ta. Kat sigurado ang makastrek adagos iti trabaho. Talaga abilib ka mo't iti anak mo anya. Ala, kat sapay ko mga ruda, ta makapagtrabahon to adagos. Sigurado dayta, bakit? Wan gayam nanang, dua kayon to kumakan ni tatang adumaray iti panagturpos ko. Apay ang masapol pa'y laang nga umayak. Adamot ni tatang mo. Apay, cum laude kaya, tapno masapol adar ayak pa'y laang ti graduation mo. Nanang, Siyempre, kaya't mo ti anak ta masaksyan ta adu at importante nga aldaw iti biag na Isa dumaray kamot, bakit? Ay, makitan to no magagatak. Adula amin nga mo yung agama. Naarte kayo launay. Kasta titrato kanyak ni Nanang Manang Emmy. Kaslaawan pa nang ipatag na kanyak. Jack pulos na rik na kenkwana ti pamatag ti maysa nga ina. Naimbaglaangan taadda ni tatang. Iso nga uray kaskasano, malitlito pa na ti pagkurkurangan kanyak ni Nanang. Dimanon nga rod ti aldaw ti graduation ko manang. Kat talaga asaan adimaray ti inak. Nilaeng tatang ti kadwak iti daydi nga aldaw. Sa bagay, talaga adjakmat ni namnama adumaray ni Nanang. Gapu nga rod iti kasjay at rato na kanyak. Kalpasan ti graduation ko, nagsapulak adagos iti panggadak, kat napagasatan akmat anakastrek adagos, Manang Emmy. nanang, tatang, nakastrek ako niti trabaho. Talaga anak ko? Ay na, agyaman tayo iti Diyos. Imbag man tada nangalakan ka, kat saan kamot nga intelihente akas ka dagiti daduma di nga aplikante. Saan maawat ti anak ta, no saan nalaing, bakit? Sigurado ang may sa kadagiti kalaingan ang nag-apply ijay ta anak ta. Wan gayam tatang, nanang, to mo na asweldo kat itad ko kada kayo. Mangilasin aktulang iti paray ta allowance ko. Ay na, saan anak? O saram ti sweldom. Nang runa kat damon to asweldom dayjay. Apay, mano ayati sweldom apagpanpanakkel mo? 8,000 kada kinsenas, nanang. Anya, 8,000 laeng? Anya nga iti magatang na dayta, kat nangina aminan ang magatgatang ita. Sakit ko nam ang mga alaka pa iti para allowance mo. Anya laengan nga iti nabati. Basit lang mo't ti alag, nanang. Ta sa anak mo't anagastos. Ay alan, di mo pala pampanunutan dayta Norman. Sana dayta sweldo ti pagsasaritaan tayo. Basta enjoy yung ti panagtrabaho, anak ko. Anya ka matin bakit? Apay kasi timbagbaga mita anak ta. Apay, basol itan ti mangibaga iti agpaiso. Wan angam nasakitan mo ti anak ta iti kasi nga insawang mo kuana. Di
Di la mabalin nga oray maminsan la kuma, saya atumot at ipan nakisaritam ka ni Norman. Adula amin nga mo yung agama. Di ka katagyaman ta nasingpet ni Norman. Itata nakatorpusan, di la mabalin na maragsakan kalaangan para kan kuana. Ano iso ti kunam di iso? Sige, tado pa'y ti aramida kiti kusina. Manaktak ka. Imbes analpas kun amin nga aramidak, saan? Ta naisturbo akit din. Norman, anak, apa si kataglutluto. Sa dino tayan ni nanang mo. Harimor mo titay tatang. Ang mga naday tayo ti karuba. Apay nga si kamot ng taglutluto. Imbis ko mga agin inanakan, takagap-gapum lang iti trabaho. Baybayan yung tatang, siya akong tagluto. Barang maragsakan ni nanang itong sumangpet ang nakaluto akon. Ay na anak ko, amangan no sungani ti pampanunutam. Amangan no agunget no maamuan na si katinagluto. Amumutan siya inam, saan amaw-awatan ti ugali na. Barang maragsakan na tatang, tapno sumingpot maten kanyak. Ay, Norman, di ka kumamasaksakitan anak. Ngam amumot akana yun anapudot ti darakan ka ni nanang mo. Uray no agaramit kay tinasayaat, ipamuspusan na lata. Agsapol iti rason tapno maungtan na ka. Tatang? Mala, panawan na kunditoy. Siya kunti mangituloy itar aramidam. Ibagaklata na siya tinagluto tapno saan tumanan nga agungat. Ngam tatang, iso nga ron nga aramidak ti kastoy. Barang maragsakan ni nanang kat ipatagnak mo ten. Kas iti panang ipatagyo kanyak. Anak, ipatpatagnak amot ni nanang mo kat. Iso na laan, tadi na maipaitikas iti kalkali kagumam apanang ipatagnakan ka. Tandaanam kumaakanayon dayta, Norman. Nasaya ta simangpet kan bakit? O may kanta mangantayon. Ha? Nakaluto kan? Itaman pa'y lakay. Siyempre, jaket ni agluto ka pa'y laeng apaman asumangpet ka. Di kayat ko, mangan kalaengin, tamangan kitino na banog kay tinagkapwam. Aber, anya ko matilinutom. Nan, kita akman? Apay alinutom dayta? Kat saan adayta tinairanta si daan tayo ita? Nanang, siyak tinang iluto iti dayta si daan. Sana ni tatang. Pasensya kayo lakuman. Talaga aman nakibiyang ka! Apay at tinungpanak nanang. Bakit? Husto dayta. Gaputaman nakibiyang ka! Anya pa'y ti ilutok inton bigat nga ipakan ko iti bisitak kat pinakibiyang amutan nga linuto. Magin lalaing kan tumot gamin! Huston, anya kamutan. Kanayon lata na paspasakitam ti anak ta. Awan pa'y gundaway anay ayo ka uray na sayatar aramidin na. Kanayon laka di na paspasakitam ti anak ta. Ketsyak! Saan na ka di apaspasakitan? Manipod na ipasngay, pinaspasakitan na kon. Nakaro ti pan nakapasakit ko. Anya ti kayat yu asawan, nanang. Makamu kayong agama. Buisit kayo. Panawan kayo manlangan. Pimanaw ni nanang iti daydi agundaway manang Emmy. Kaya't alapdan ni tatang ngam nakarkaro laeng ang nakaunget. Idi laeng ang nakitak ti kasta unay nga unget na manang Emmy. Saan mo't anadagsen unay tinagbasulak nga mas daawak no apay akasta unay ti unget na kanyak.
Naglabas ti mano nga oras ngam saan anagawid ni nanang. Pinadas nga awagan ni tatang ti cellphone na ngam di na sungsungbatan. Kasta unay ada nagmimanang, aging ga idisimmang petmetlaeng, kalpasan ti sumagmamanupay nga oras. Apay anak ka rin kayo pay laang. Kanapay nga da kayo dito'y salas. Ti kunam ka digat makaturog kami, no saan ka pa simbang pait. Sa dino aya tinaggapuam. Huwag pa'y sunanang. Sa dino ka di tinaggapuan niya. Hoy! Dinak man kasasao, demonyo ka! Ha? Ti kunam na urnusan ti amin kadata? Nagdanag kami ngamin, nanang. Diyak ka sa pulan ti panagdanag yo. Saan kayo akayat akasarita? Bakit? Pangaasim ko mamait. Nanang, ornusan tayo kumati amin. Sana kastoy. Awanan tinaskan nga urnusan. Naperdin ti amin, manipod simangbay ka itibiyag ko. Ha? Ko! Ha? Bakit? Anya ka di tinagbasulak kada kayo, nanang. At aramidak mo ti amin tapno maayo kayo kanyak. Kanayon na ti pagragsakan nyo ti ipang pangrunak. Aramidag mo ti amin tapno ipatagdak. Ngam apay, nanang. Apay akastoy kayo kanyak. Kayat mo amaamuan ti kinapudno? Kayat mo amaamuan ti agpaiso? Bakit? Pangaasim ko ma. Agbirbirok iti sungbat day ta anak mo. Isu anasken amaamuan nan ti kinapudno. Anya kinapudno ti ibagbagayan, nanang. Umuna, dinak awagan iti nanang. Tasaan ka nga anak? Celia, anya ka kadi? Nanang, anya ti kayat yu asawan. Anak na kanitatang mo iti sabali a babae. Anya? Apay, anya ti panagkunam arason, apay akasta unay tigurakkan ka. Gaputa kayat ko laeng kasta ka di? Norman, ipatpatagda ka. Anya nga ipatpatagda ka? Sika laeng ti mangipatpatagkan ko ana. Pangaasim, Celia. Saan mo kumamatan nga aramida na komplikado ti amin? Tasyak pa'y itan ti akin basol? Asino tinagloko? Asino tinangiyawid iti anak na iti sabali a babae? Saan ka di asika? Celia. Nanang? Saan ka di ngay magakan ka asanak nga awagan iti nanang? Je awanan bain nga inam, pinanawan na ka, gaputa saan nakakayat. Siyak tulakit din? Isa panawan dak, saan kayo akayat akasarita? Anak, mabalin ka di apagsaritaan tati maipapanetimbagan ni nanang mo itay. Nang mabalin, tatang. Tiyak kuman kaya pagsaritaan pa'y. Ngam kasapulan na maamuak ti kinapudno. Saan kami anak pagasatan na nadaan ita anak ni nanang mo? Gaput ada diferensya na. Aging kaaday jay tinagbalin arason, no apay akanayon di panagapami. Kaya't ko ti madaan iti anak. Gaputa sana kompleto para kanyak ti binukal mi a pamilya no awan anak mi. Kaya't na idi nga agampun kami. Ngam dami. Ngam jak kayat. Tatang? Ti kayat ko idi. Agtaod ang mismo kanyak ta agbalin nga anak mi. Aging ka akimaro ti susik mi.
ket nagsina kami. Ha? Nagsina kayo kan ni Nanang? Wan, Norman. Napaanak iti sa bali a lugar. Ket ijay anam amok ti inam. Sincha tinagan na. Agpapaay iti may sa abar. Naadaan kami iti relasyon. Iti damo, naragsakak paimat. Nagdan na kami. Ngam, kalpasan lang ti sumagmamanong aldaw. Impod no na kanya nga dagayam ka relasyon na. Ngamadday ti sabali a pagilian. Iti daydi mo na kanito ana amiris ko, ngay ayatok pailaeng ni Nanang mo. Iso ang nagsina kami matlaeng ka ni Cynthia. Ay, nagsinublian kami ka ni Nanang mo. Aging ka nga iti may nga aldaw. Kinontaknak ni Cynthia kat impakaam mo na ana si Kogakayam. Kasano ti pan nakasigurado yo ada kayo ti amak? Amok, Norman. Mariknak. Anaknak. Anak ka. Isa manipod iti. Sinoportarak ti inam. Gaputa nagikat iti pagtrab-trabahuan na. Kat awan di pang sustinir na iti panagbiag na. Karaman kamaten at sikog na. Diyak ka mo no kasano nga ipudnok ti amin kan ni Nanang mo. Kalpasan na pinakawan kan nagsinublian kami. Tatang? In kagumakain limad ti amin. Gaputa diyak kayatan apasakitan pa ni Nanang mo. Aging nga impas ngay nakatiinam. Di ka siguro mamati, Norman. Gamday jayin ti karagsakan nga aldaw iti biyag ko. Idi nakita ken naubaka anak. Tidyak ni namnama iti. Isuti desisyon ti inam nga ibati nakakanyak. Gaput adinak ano kaya't amaamuan ti karelasyon na. Anaadaan iti anak iti sabali a lalaki. Diyak nagpangadwa nang iyawit kan ka, Norman. Uray diyak mo iti, no anyan to ti pagpanagan ti relasyon mi kan ni Nanang mo. Kat naaklonak ni Nanang, kasta ka di tatang? Iso nga aging gaita katadaki ti denayo. Da kayo tinang padakkel kanyak. Wan, anak. Naaklon na ka ni Nanang mo. Iso nga iso tinabangunam nga ina. Iso umatlagay majak pulos na rik na ngayon patagnak ni Nanang. Kat saksi kayo iti day tatatang. Aklunin nyo man no saan. Amo ka makitkita yun no kasano titrato kanyak ni Nanang. Nasa isayat la ko man adinak na aklon idi ni Nanang, tatang. Nasa isayaat la ko man. Nanang, mabalin kayo kadya kasarita. Di mo't imbagakan ka. Asaan nak nga awagan iti Nanang. Gaputa saan ka nga anak. Ha? Kananya kumapay ti pagsaritaan ta. Awanan. Kas kada kayo. Nasakit mo tiriknak. Gapoy tinamuak maipapanitikin na taok, Nanang.
Ngam amok. Nasaksakit ka da kayo. Gaputa inaklundak. Ure ag tokyat ko materik nayo. Pudno dayta. Gaputa tunggal makitkita ka. Maipalagip kanyak ti pananggulib kanyak ti asawak. Maiparparu pa kanyak ti kinapudno. Ajak maipayan iti anak. Nanang, idi panawon nga insang petnak ni tatang diti balay. Kat impod na ti pananggulib na kada kayo. Oray ka din na minsan. Di yun na isawang kanitatang nga nasakit unay para kada kayo ti inaramid na. Kat numabalin. Di yun kumakayat ti panangaklon nyo kanyak. Saan? Gaputa amok. Nga isuday tantimang kalub iti pagkurkurangakan ko ana. Ngam iti inaldaw-aldaw apan nakakitkitakan ka. May palagip kanyak ti panang traidor kanyak ti amam. Ken ti awanan bain nga inam. Iswa ka gurgura ka. Sige, nanang. Isawang mulat ti kayat mo nga ibaga. No, dahi ti makapalagan ni Tirik na. Amok. Nabayaga panahon na kinupikupam dahi ta sakit tinakam mo. Kat nakasagana ka agsagrap iti amin, nanang. Ha? Sa anak akagura? Kalpasan dagiti nararamid ko kan ka iti kalabas? Saan kanto apulo sa gurahan, nanang? Gapot ay patpatag kaunay. Kat mang namnama ka babae ni ti kastoy ang mapaspasama kita. Masulnitak dagiti nagbasulan ti inak kada kayo. Ti danda ni pan nakarakrak ti estado yo. Gapo kada kami nga agina. Anya? Ubingak pailaan. Narik na ako na dinak polis impatag, nanang. Amo ka saan nga anak ti tratom kanyak. Nga mamati ka man mo no saan. Jack pulos nagimulay iti sakit tinakam kada kayo. Ngamkit di. Inaramit ko ti amin tapno maya si dagdirik na kada kayo. Kat kanayon nga indaw dawat ko iti namarswa. Asapay ko ma. Taduma. Tadumtang to ti aldaw amariknak motan ti pamatagyo kanya kas anak yo. Gamga po iti naibutakta ka palimad ti kinatao. Amo ka saanan na dumdang na itagong daway. Amay patagdak kumamat kas anak yo. Pakawanan na kami iti inak, nanang. Kastamatan ka ni tatang. Pakawanan na kami. Awan tinaskan nga inawa namin ni pamakawan. Siyak tirumbang nga tumawat iti pamakawan kan ka. Apoy tinagbali na trato kan ka. Noam mumla ko ma. Manipod timtang kay tibiyang mi. Impatagkan. Ngabrimbing bautigurak iti inam. Iso si ka tinagbalatakan ti amin.
Nanang, Punto tinangag mo, Norman. Di patpatag kaunay. Anak ko. ginawagan na iti anak. Ang gamutan na ito ti Pundo. Anak ka. Imbilang ka nga, anak. Namjak maawatan ti magika. No, apay ngayon tulog ko ang nag-ari kanyak ti sakit tinagam. Anak ka, Norman. Katipat-patag ka na una. Ang yamanak nanang. Ang yamanak tanatlundak manlangan. Ipagpatig kayo unay nanang. Anak ko. Anak ko. Naklaatak iti naamwak maipapan iti kinataok manang Emmy. Kat aklunak, kasla aklimned iti nagtakderak iti daydi agundaway. Ngam kagiddan ti panakaduktal ko iti kinapudno, nasungbatan ti saludsod ko, no apay akaslasaan nga anak ti trato kanyak ti inak. Agpay sugayam asa anak nga anak, tasabali ti inak, kat bungaak ti pananggulib ni tatang iti asawa na. Nupay kasta, jak pulos na gimula iti sakit tinakam kaninanang. Kat kalpasan ti adu akar kararag ko iti Diyos, dinangag nama ng Emmy. Ita, nasayaatan ti trato kanyak ni nanang. Kat marikrik na kon ti kinapatag ko kankwana. Kasta unay met a kinaragsak ti amak, gaputa na bukal met laengen ti inararapa apna a pamilya. Daytoy ti padas ko manang. Toy pagayam mo, Norman. Pagayam ko a Norman, talaga ang makaibati iti adal ti pakasaritaan ti biyag mo. Saludo akan kapagayam ko. Ta iti likudan ti kasjay atrato ni nanang muken ka iti naunday a panawen, di ka pulos nagimula iti sakit tinakam kankwana. Kat kas supapak iti kinasayaat mo nga anak, impaay ti Diyos ti kinalkalikagumam apammatag ti maysa nga ina. Kararag ko asapay kuma tagnanayon ti kinaragsakyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugon iti danal tibiyag